Դժուար է հաւատալ անհաւատ մարդոց։ Դժուար է վստահիլ այն մարդոց, որոնք չեն վստահիր Աստծոյ։ Դժուար է գործակցիլ այն մարդոց հետ, որոնք չեն վայելեր գործակցութիւնը Աստծոյ։ Դժուար է հաւատալ այն մարդոց, որոնք չեն հաւատար Աստծոյ։ Դժուար է մեր սիրտը բանալ այն մարդոց դիմաց, որոնք իրենց սիրտը չեն բացած Աստծոյ դիմաց։